Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. يا رسول الله، سلام عليك، يا رفيع الشان، يا رفيع الشان، يا رفيع الشان والدرج. يا رسول الله، سلام عليك، يا رفيع الشان، يا رفيع الشان، يا رفيع الشان والدرج. كل بيت أنت ساكنه قد أتاه الله، قد أتاه الله، قد أتاه الله بالفرج. يا رسول الله، سلام عليك، يا رفيع الشان، يا رفيع الشان، يا رفيع الشان والدرج. الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولجميع المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين. قال المصنف رحمه الله، نفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. الباب الرابع عشر في فضيلة الفريضة. Bab yang ke-14 pada menyatakan kelebihan atau keutamaan sembahyang fardu, sembahyang lima waktu. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Dan dirikan olehmu akan sembahyang, bahwasanya sembahyang itu mencegah atau menegah ia daripada kejahatan dan yang mungkar." Nah, terutama sembahyang kita itu mencegah dahulu daripada syiriknya hati lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kita mau sembahyang. Kata Imam Ala'i pada tafsir surah Al-Ankabut, bermula sembahyang itu seperti walimah pengantin. Bagi orang yang muwahhidin, walimah tu jar kita jamuan atau makanan yang mana makanannya itu berbagai macam di pengantinan tu nah. Pengantinan itu kada sebuting aja kalau macam makanannya, ada daging, ada sop, apalagi soto, rawon dan sebagainya. Itu nah, sembahyang tu nang kaya itu jar sidin. Kaya itu bagi orang nang sudah sempurna tauhidnya, muwahhidin, maka bahwasanya berhimpun padanya itu sembahyang, artinya berkumpul jua di situ padanya sembahyang, kaya nang kita takbiratul ihram, ruku', apalagi i'tidal, sujud, itu seperti makanan nang berbeda-beda. Nah, itu. Maka nang namanya makanan itu pasti nyaman, nah, kaya itu. Perpindahan-perpindahan rukun kepada rukun yang berikutnya. Beberapa bagai ibadah, maksudnya beberapa macam ibadah, seperti bahwasanya walimah pengantin. Nah, walimah pengantin nang itu jua. Kada nang pengantinan ini kan nyata makanan nang disuguhakan berupa yang jar ulun tadi, sop, apalagi nang rawon, masak habang, masak karih dan sebagainya. Adapun sembahyang nang kaya itu jua. Nang apa, takbiratul ihram, suratul Fatihah, nang itu nang kita baca-baca itu, perpindahan-perpindahannya itu seperti makanan supaya kita itu jar sidin lezat daripada sembahyang. Itu berhimpun, berkumpul padanya beberapa macam makanan, maka apabila sembahyang oleh hamba dua rakaat, itu sembahyang subuh, ya kah? Sembahyang subuh kaya kita nih nah, sembahyang subuh seorang hamba dua rakaat, ya kah, nang kita beimaman nih, ya kah, khususnya firman Allah Ta'ala baginya, serta dhaif engkau, mendatang engkau dengan beberapa bagai ibadah daripada berdiri, maksudnya berhimpunnya, mendatangnya itu jar kita mengerjakan, kita itu nah lemah kalau lemah kada subuh nih, parut lapar sudah. Mbah, mulai dari bangun guring sampai kita bangun, lalu sebelum subuh bangun baibadah, paling minum banyu kita. Nah, itu tuh uyuh kalo, uyuh, lemah kada kah? Lemah. Siapa nang menggerakkan, nang menguatkan kita sampai kita kawa sembahyang, sampai kita kawa bawirid, sampai kita kawa duduk di langgar di musala ini? Siapa nang menunjukakan, siapa nang menggerakakannya? Allah, kadada lain lagi daripada Allah. Semuanya itu Allah. Lemah kita, lalu Allah Ta'ala menguatakan lawan kita, ya kah? Itu gin jar kita sampai ke musala ini, misalkan sembahyang bajamaah ini ada ja nang Allahu Akbar. Nah, lamah urat sudah, ya Allah. Tema kada sengaja, kada apa-apa. Beguyang kaini nah. Nah, pembawaan mengantuk kah mungkin, ya kalo, kada sempat anu mandi, kada sempat misalkan batumpungas satumat ja atau apa, handak basembahyang bajamaah nih manyampati misalkan. Jadi mengantuk-ngantuk tuh ya kada apa-apa. Nah, beguyang-guyang pang, ya kada apa-apa ai. Karena itu kada, bukan kita nang mengguyangkan, memang pembawaan kita nang mengantuk tuh. Nah, lain halnya guyangan itu memang kita nang basangaja. Nah, itu nang batal. Diulah-ulah supaya nyaman. Nah, itu nang batal. Apapun nang dasar gitu. Nah, jadi kita sembahyang. Nah, itu tuh kada apa-apa. Lemah aja. Nah, menuju sembahyang subuh nih. Berbagai macam kalau telah nang kita gawi, wiritannya tadi, kalau sebelumnya tadi kah, anu lagi, imbah itu sembahyangan kita, ya kah, bewiritan pulang. Nah, itu tuh. Berbagai macam ibadah nang kita gawi. Semuanya itu pasti nikmat nang kita pikirakan, lezatnya ibadah. Teganya kada kita kada nikmat, iya tuh tergesa-gesa tuh. Kada mau kita nang sabar tuh menggawi. Asal tuntung aja sudah ai. Sembahyang, salam. Banyak subhanallah, subhanallah, baaminnya soronganan, bulik ai nya itu. Itu. Lain jua pian orang nang bujur-bujur nang merasapi lawan nang bebarang aja tuntungnya. Nya kena ada di sini, mun bebarang aja orang sembahyang nang kaya itu, kena di akhirat kena dikumpulakan mun sembahyangnya itu seperti bagai kain nang buruk. Kalau kain buruk itu dihamputakan ke muhanya, dihamputakan ke awaknya, ke badannya. Itu senjata makan tuan jar kita. Itu ada kan di dalam kitab nih jua. Dan ruku dan sujud dan qiraat Fatihah atau surah dan tahlil dan tahmid dan takbir dan salam. Nah, itu kalau nang kita gawi sembahyang tuh. Maka aku serta ketinggianku, ujar Allah Ta'ala, serta kebesaranku, ketinggianku, tiada aku tegah akan dikau daripada surga. Maksudnya, kada aku larang nyawa akan masuk ke dalam surga tu, kada aku larang, jar Allah Ta'ala. Berkat kita nang sembahyang tadi. Nah, bujur-bujur nang sembahyang tadi. Itu artinya Allah Ta'ala menyediakan bagi orang tersebut surga asal nang bujur-bujur nang merasakan kenyamanannya sembahyang yang ada padanya di dalam surga seluruhnya bagi nikmatku, kata Allah Ta'ala. Maka aku wajibkan bagi kamu masuk surga. Nah, wajib masuk surga dengan segala nikmatnya di dalam surga itu, seperti engkau beribadah kepadaku. Nah, nang kaitu jua nya apabila nyawa nyaman jua baibadah lawan aku, ujar Tuhan, yaitu besembahyang itu nyaman, lezat, kaya itu jua kena lebih lagi daripada itu aku bari kepada ikam. Yakni kenikmatan semata-mata di dalam surga. Nah, dengan beberapa bagai macam ibadahnya. Nang kita gawi itu kan macam-macam ibadahnya. Dan aku muliakan engkau, muliakan akan engkau, akan daku, atau akan dikau, nah, dengan rizkiku, seperti barang nang engkau kenal akan daku dengan wahdaniyat. Maksudnya lah, ujar Allah Ta'ala, aku mudahakan orang nang, jar kita, apa jar kita, menggawi sembahyang itu akan rezekinya. Nah, Allah Ta'ala kena nang meunjuki rajaki lawan orang ni lewat siapakah, iya kah? Nang itu. Kada, jangan dipikirakan lagi masalah rajaki itu, kata Allah Ta'ala. Kena aku nang menjamin, asal ikam nang menjaga daripada sembahyangnya. Nah, itu. Maka bahwasanya aku amat kasih sayang, aku terima akan kebaikan engkau dengan rahmatku. Nah, dengan rahmatku, kata Allah Ta'ala. Ini nang kita cari. Nah, ya kah? Kita baibadah itu bukan ibadah nang masukkan kita ke dalam surga, bukan nang kacangkalan kita nang baamaliyah banyak itu, bukan nang itu, tapi sebabnya kita baamal, yaitu kita terutama sembahyang, yaitu itulah sebabnya nantinya rahmatnya Allah nang akan kita dapatkan nantinya, yakni kasih sayang Allah, masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu sebabnya. Kada mungkin orang begawi kada ada sebab, pasti ada sebabnya. Maka bahwasanya aku dapat akan orang nang aku siksa akan dia daripada kufar. Ujar Allah Ta'ala lah, aku sanggup haja menyiksa bagi siapapun orangnya, terutama orang-orang nang kafir. Dan engkau, kata Allah Ta'ala, tiada sanggup Tuhan yang selain daripada aku nang mengampuni segala kejahatan engkau. Tuhan siapa aja, kata Allah Ta'ala, selain daripada Tuhannya aku, semuanya itu kada nang sanggupnya mengampuni daripada kejahatan dan dosa engkau, kecuali itu ampunan datang daripada aku. Nah, itu aja lah. Artinya sembahyang bujur-bujur ja kita, di hati kita lillahi ta'ala, memikirkan nang kita gawi tumbang tambalik tu, Allahu Akbar, ruku, i'tidal, sebab itu pikirakan semuanya itu adalah kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nang kita pikirkan. Kada nang anu tuh, kalu pang nya kan macam-macam nih. Kada nang karena Allah Ta'ala, ada nang sembahyang karena mintuha. Kah, apabila kita sembahyang bagus, kena dimodali sidin. Itu macam-macam ai. Ada nang supaya sembahyang ini dilihat orang bagus, supaya anu nih, anu jatuh cinta lawan kita dan sebagainya. Nah, itu tuh lain lagi itu kisahnya. Nah, ini kada, kita memang tadi di awal lezat daripada ibadah itu membuktikan bahwa kita beribadah itu kiri kanan itu pun kita kada pinandu lagi siapa. Ketika sudah Allahu Akbar, gitu. Kiri kanan itu kita kada pinandu siapa higa kanan kita, saking daripada lezatnya beribadah, mengingat daripada kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sini kena ada jua apa tujuan daripada kita takbir, apa tujuan, maksud daripada kita ruku. Di situ kita maandak hati apa-apa nang sudah disuruh, di dalam kitabnya ada. Insya Allah, apabila sampailah. Hai hambaku, kata Allah Ta'ala, bagi engkau dengan tiap-tiap satu rakaat itu mahligai di dalam surga dan bidadari. Ujar Allah Ta'ala nih, setiap nyawa baibadah sembahyang satu rakaat itu, aku bari, kata Allah Ta'ala, satu mahligai. Mahligai itu gedung atau istana yang andakan istananya itu di dalam surga. Apabila kita baisian istana, gedung di dalam surga, nah, mun kita baisian rumah di Sungai Lulut situ, ya kah, nah sebelah sana antakan misalkan Veteran situ, mesti kita mendiami rumah tersebut. Nah, kaya itu jua apabila kita sudah ada baisian rumah di dalam surga, insya Allah kita akan dengan rahmat Allah masuk ke dalam surga asalkan ikhlas menggawi sembahyangnya tuh, sabar dan sebagainya, tata caranya kaya apa, harus belajar jua syarat dan rukunnya nang kaya apa, harus tahu jua. Kada sembarangan aja, asal sembahyang aja. Fatihahnya nang kaya apa, wajib didengar oleh talinga, apabila kada didengar kada sah sembahyangnya. Nang kaya apa handak mendapatkan Tuhan menjulungi lawan kita apabila syarat dan rukunnya kada sesuai. Nah, ya kan? Selain daripada surga dijulungi Tuhan, ada lagi yaitu bidadari. Nah, berapa rakaat kita sehari semalaman tu sembahyang, begitu jua ukuran daripada pemberian Allah kepada kita, begitu mahligai surga gedung dan bidadarinya. Cuma kita kada mengharap nang itu. Nang itu sudah pasti aja, ini kisahnya aja supaya mengisahkan, supaya kita itu tambah semangat, tambah cinta kepada menggawi ibadah. Nang itu kaya pian jua nih lah. Misalkan setiap tanggal 1 gajihan, kaya pian tuh kada memikirakan gajihan itu, gawi aja sesuatu nang pian nang gawi nih, ya kah, nang pian di kantoran nih, menggawi aja. Ya Allah, kada mikirakan aku tanggal 1 gajihan, kada mikirakan lagi, sudah pasti gitu, ibaratkan tuh sudah pasti tanggal 1 gajihan. Nang kaya itu jua kita baibadah, jangan memikirakan nang akan, nang apa, nang dibari ini, itu kita pasti aja sudah dibari nang itu, yang penting kita gawi nang disuruh. Nah, ikhlas itu aja supaya menambah semangat kita aja. Nang anu nih, nang apa, nang kelebihan-kelebihannya ini. Dan bagi engkau dengan tiap-tiap sujud itu menilik kepada wajahku. Nah, kaya apa maksudnya? Kita setiap kita sembahyang itu kan sujud. Sujud itu, jar Allah Ta'ala, engkau itu menilik wajahku. Kaya apa kita menilik wajah Tuhan? Kaya apa wajah Tuhan bentuknya? Laisa kamitslihi syai'un, mukhalafatu lil hawadisi. Kada ada nang persamaannya lawan Allah Ta'ala. Nang kaya apa? Maksud menilik wajah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu kita di ketika sujud sembahyang, memandang mendatangi atau memandangnya hati kita, yaitu akan kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu nang kita lihat, kada nang wajah Allah Ta'ala pang nang kita lihat. Kebaikan Allah Ta'ala di hati andakan kita, ku kawa sujud, ini pertolongan Allah, kebaikan Allah, kawa bergerak dan sebagainya. Kadada lagi memikirakan higa mahiga tu, kadada. Tapi wajar aja pendengaran kita tu mendengar sesuatu yang ada di dalam sekitaran kita, wajar. Itu kan karena pendengaran kita normal. Tapi berhati kita, apa, usahakan bulikakan lagi ke asalnya, bulikakan lagi ke asalnya. Walaupun pemikiran kita itu dari anu awalnya kisah kaya ini, sandal kita nang hilang yang tahun lalu di masjid mana, timbul hatan sembahyang, ingat, oh, si anu ja maambilnya, ingat kita tuh. Nah, ayo tuh syaitan jar kita, was-wasnya ganal. Ya kah, di tika-tika sembahyang nih. Makanya itu, anu, supaya kita terhindar daripada itu, pertama tuh, ya kah, sekurang-kurangnya istighfar tiga kali, ya kah? Habis itu pulang qul a'udzu birabbin nas sekali. Daripada setrum musuh kita tuh kan ada dua. Pertama, musuh kita hawa nafsu, merasa kita diri nang baibadah dan nang kita diri kita nang lebih baik daripada orang lain dan sebagainya. Yang kedua, musuh kita di ketika sembahyang adalah syaitan. Bentengnya di ketika kita hendak takbiratul ihram sekurang-kurangnya yaitu istighfar tiga kali, astagfirullahaladzim, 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 supaya membimbing hawa nafsu kita nih nah, jangan mengaku bahwa kita nang beribadah. Lalu kita mengucap qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas sampai habis, berlindung kepada Allah daripada gangguan syaitan nang was-was nang itu nah. Ada kalau di ketika sembahyang tuh bisa kita kaya takamih aku jar di hati tuh, itu jangan, itu was-wasnya dan sebagainya. Sudahnya pikiran kita sembahyang ke mana-mana, sudahnya nang lainnya, nah itu tuh. Bulikakan ai, dibulikakan, bisa-bisa kita aja membulikakannya, supaya jangan larut daripada pikiran nang layau. Badan sembahyang, hati ke lain. Dan lagi firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka." Artinya, dan suruh olehmu akan ahli kamu dengan sembahyang. Nah, kewajiban kita nih lah. Kewajiban bagi seorang suami menyuruh anak bininya sembahyang. Apabila diliatakannya ja, badosa suaminya. Kena ditanggungannya di akhirat, kena dipertanggungjawabkan. Selain menyuruh, suami ini wajib pula hukumnya melajari anak bininya akan tata cara kewajiban, terutama sembahyang. Pang kamu kada bisa nang kaya apa? Nah, itu tuh. Sudah tuha, sudah babini kan, sudah terlanjur beisian anak dan sebagainya, ilmu kada tapi ada, Pak. Ya kah? Menapa? Rajini duduk di majlis ilmu, apalagi masalah fardu ain, masalah tauhid, tasawuf, fikih, wajib hukumnya kita menuntutnya. Apabila kada menuntutnya, badosa. Badosa terus kita. Jangan kita urusan dunia aja, tapi sedangkan kita negeri akhirat, kebaikan asan kita jua kada kita herani. Gitu tuh. Barang ai seminggu sekali duduk di majelis ilmu, cukup aja sudah. Walaupun yang lain tuh, ya sudah gawian yang lain silahkan gitu tuh. Asal ada pemasukan untuk akhirat, ya itu tuh. Kada kawa kita mun kada belajar tata caranya dan sebagainya. Menyuruh aja lawan orang, tapi kada menggawi, kada kawa jua. Anak bini disuruh sembahyang, itu sudah 7 tahun sampai nang 10 tahun, ya kah? Kada dipukul dengan pukul nang kasih sayang. Ini kada, sudah umur nang sudah 14, 15. Amun sudah 7, 10 itu kada disuruh lagi. Kena sudah 17, 16, 15 itu disuruh, pian aja gin kada sembahyang, jarnya. Nah, itu anak itu kena membuat kita nantinya kada karasaan durhaka lawan orang tuhanya. Sedangkan pandiran nang uffin gitu kalo, cih kaitu aja lawan orang tuha sudah durhaka, apalagi nang sudah banyak sambatannya. Pian aja kada sembahyang, bah ai malajar urang sembahyang lagi ini, ini, sebagainya. Nah, ayo. Apabila sudah terbiasa lagi halus, nyaman. Ni nak nah, sembahyang kaya ini, baudu nang kaya ini, ya kah? Imbah sembahyang tu bawirid nang kaya ini nah, jangan nang langsung bukah nah ini. Nah, kaya itu tu. Walaupun nya kananak itu sudah diajari. Jangan seadanya aja. Nah, itu tu supaya terbiasa di dirinya sembahyang itu. Supaya kita kena, supaya kita nang meninggal dunia kada penyesalan lagi karena inya sudah kuat daripada ilmu agamanya. Nah, itu. Bini jua ya kah dilajari sembahyang, dibawai bini sembahyang, jangan tebalik bini nang membawai laki sembahyang, ya kah? Ayo kita yang sembahyangan ke langgarnya, aja ikam badahulu sembahyang sana, ya kah? Aku kena sorangan aja. Nah, sarunganan itu kita kecukup kah kada kah ilmunya, kaya itu dahulu. Ya kah? Mun nang buhan wali, wajar aja sembahyang soranganannya. Nah, karena napa? Setiap rakaatnya itu ibadahnya ikhlas, diterima Allah Ta'ala. Mun buhan wali sudah sampai makamnya wasil ilallah. Mun kita nang orang biasa sembahyang asal sembahyang ja. Sedangkan di saat sembahyang, satu rakaat sembahyang apabila kada khusyuk maka dihilangkan Allah Ta'ala, kada terima, ditolak pahalanya. Dua rakaat kada khusyuk, kada terima jua. Ampat rakaat, sampai ampat rakaat itu, keampat rakaatnya kada khusyuk, maka ditolak sembahyangnya. Gasan apa kita pulang tebalik sembahyang? Mana kaya apa nyamannya? Ayo kita sama-sama berjamaah sembahyangnya. Nang kaya apapun cara kita sembahyangnya, di hati kita nang kaya apapun, Allah Ta'ala pasti menerima sembahyang kita itu. Karena Allah Ta'ala memandang akan jamaahnya tersebut. Nah, ya apalagi Allahu Akbar soronganan, khusyuk rakaat pertama. Rakaat kedua, harau ke mana-mana pikiran, ya kah? Ada nang kada ingat lagi berapa rakaat aku sudah jar. Nah, ya kah? Nah, basa pulang sembahyang. Nah, itu tuh godaannya kita kuat banar soronganan nih, kada ada bentengnya. Nah, itu tuh makanya disuruh berjamaah. Laki nang membawai bini, kada nang bini nang membawai laki. Bagus jua apabila bini nang mengingatakan laki pulang. Ya kalo, pian ni melihat pina dalam lima waktu sehari semalaman ni dua waktu aja pang sembahyang. Ya kah? Maghrib lawan isya misalkan tadi, kena subuhnya pian berarti kada sembahyang. Belajar sembahyang pian yang ai misalkan, ya kan gitu kah? Bagus juga. Ini sudah nang, padahal itu kada wajar bini itu menagur nang madahi gitu. Kada wajar. Nang wajar itu laki nang manui bini. Nah, itu. Anak pun nang kaya itu ja, jangan setayuhnya ja. Ya kah? Dilajari. Wajib bagi laki, suami nang melajari anak bininya sembahyang terutama kewajibannya. Nah, itu tuh. Beimaman pulang misalkan di rumah tuh, bagus jua pang. Ya kah? Munnya bujur jua. Nah, itu pulang tuh. Semakin banyak jemaahnya itu, semakin luas daripada penerimaan daripada amal ibadahnya sembahyang tersebut. Nah, itu. Habis. Dan sabar olehmu atas sembahyang itu. Nah, selain kita menyuruh anak bini kita sembahyang, kita pun juga sudah tahu dan paham menguasai ilmu tata cara sembahyang. Lalu kawa melajari anak bini. Habis itu pulang, tuntung kita sembahyang, tata cara dan sebagainya, menggawi, itu harus dengan sifat yang sabar menggawinya. Kada kawa nang taburu-buru. Sembahyang kada sabar, maka kada sah sembahyangnya. Maksud kada sabar, sebagaimana ayam mematuk akan umpannya. Kadada lalu nang bernama tumakninahnya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya kah? Nah, parak tarawih nih, berlajuan. Nang wajib nih, nang wajib. Capat banar. Iya kah? Mun wali wajar aja capat. Iya kah? Ulun ada bisi peguruan. Sidin sembahyang tu capat. Cuma para wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, capat-capatnya sidin, karena orang alim, bailmu, tahu caranya, capatnya beliau sembahyang, kada meninggalkan yang namanya tuma'ninahnya. Kita ni kada tahu aja tuh, tambalik, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sudah tuntung, assalamualaikum, assalamualaikum, tuntung, HP. Ya kah? Sebelum sembahyang, sebelum kamat, HP dulu. Jadi imbahnya tuntung, imbahnya kamat, andak HP sembahyang, Allahu Akbar, dan sebagainya. Tuntung, assalamualaikum, assalamualaikum, HP pulang. Sudahnya hari Jumat, orang khutbah, ujar khatib, "Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin." Di mana handak dapat pahala Jumat? Ya kah? Nah, itu tuh. Ngalih pang. Sudah zamannya, ya kah? Sobar. Sobar sembahyang artinya jangan meninggalkan yang bernamanya tuma'ninah tuh, sobar, santai. Makanya tadi itu lezat, dirasa-rasakan sembahyang tuh. Kayak itu. Allahu Akbar, gitu. Rasa, dirasakan kebaikan Allah Ta'ala dan sebagainya. Nah, itu tuh. Kena ruku nang kaya itu jua. Nah, itu. Dirasa-rasa. Lalu lezat, jadi kita nyaman. Nah. Tiada kami tuntut akan dikau rizki kami yang memberi rizki akan dikau. Nah, maksudnya ujar Allah Ta'ala, nyawa tu nah sembahyang bahancap-hancap, belaju-laju. Handak, misalkan handak mencari rejeki nih, ya kah? Tapi sembahyang hancap-hancap, lalu imbah tuntung, anu ai lagi, menggawi ai lagi nih gawian kita supaya mendapatakan rejeki. Ujar Allah Ta'ala, nang kaya apa aja itu sudah aku nang maaturnya. Nah, bapa kita handak bahancap-hancap? Santai kita, sobar menggawinya, itu sembahyang. Kada nang taburu-buru. Karena itu jua, sembahyang ini langsung Nabi kita sallallahu alaihi wasallam nang berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu Isra Mi'raj. Itu langsung. Adapun fardu nang kewajiban yang lain itu melewati daripada andakannya di bumi. Waktu Nabi kita di bumi, itu malaikat Jibril, lewat malaikat Jibril. Adapun sembahyang ini kadada melewati perantara siapapun, kada melewati malaikat Jibril, langsung ke langit Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah langsung nang kita Isra Mi'raj yang berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, menerima salat lima waktu. Asalkan 50 menjadi lima waktu. Nah, itu luar biasa sembahyang ini. Cucuk aja, ya kah? Sedangkan orang nang sembahyang aja kada bujur, sembahyang tapi kada bujur, kada sesuai dengan syarat dan rukunnya, kaina di akhirat digulung-gulung sembahyang itu sebagaimana kain nang buruk, dihamputakan ke wajahnya, dipukulakan ke badannya, apalagi orang nang kada sembahyang lalu-lalu. Meninggalkan sembahyang lalu, parai sembahyangnya, maginnya ai kadada dihamputakan lagi pang, linyak lalu, itu tuh.